West Karbi Anglong District arlo Lakha Pho Rongkhang MSC constituency ka parlo tika ahavar cheret arong along APHLC James Hanse keja party pen kangdang amai kangnipon bangso amai along APHLC Central Committee amai phu James Hanse lapen Central Committee akong chunbang Peter Tiso dun mai phu kongrong pi lapen APHLC Women Wing Central Committee amai phi Rita Kramsapi lapen Lolita Kropi pendanglok cheret arong asar lapen cheret arong arada chetong dunsi APHLC James Hanse pen kangdang amai kangni along RD Chipidun lapen ke bangso kangdang amai along pen PS tika left wing committee tame sengponsi arpu pekte kanglo bangso arpu ka chepekpon ahut mai phuke Agustin Kathar lapen kongchun bangke waisong inghia tuma phansi pekponlo lapen hadak tika hawar cheret arada tuma phan jasemet James Hanse ke Japon APHLC akemangke Article 244A kapachun jia phansi mangponlo puta mayalong rada phan than teka lapen ke bang pharo sose arada tum chetong dunsi ingsam jin pen mai pajut ponlong pamelo Empreg Langlati! No to the master! No to the master! No to the master! Niltung kapachini do akenang so dalam laki autonomous state mate hemprek Karbi Anglong peneng pen ingkan plikep an soselo hemprek kache songpon mate constitution long kedotang article 244A afarman kache song ingkan plikep dolo ladak prek jam a song a party a committee dong kache song pen che song bono seta pinian ni semi autonomous state long lelang lasinon niltum ladak akembang pon lapen itu makabor ipon bang kail lahelo all party hills leaders conference made do ana party pangrum petpen niltum ladak isivet asiang tong pipen nitum state government central government of han labang so autonomous state mate article 244A kapi implement ji pansi nitum kabor iponsi non dak tong sikot pen seta dak tika hawarong same alang tumpan same si awareness ason kapachini ason alang lum same lamang so autonomous state a movement along nang bachira dun pansi ditum dak menang padupon lo tang sir puthot tang phaju sulan nang litum labang so APHLC labang ke nang tum NGO jipulo nang litum ta la rata hong jai la political along election ke thuri phan ka chedang pon doma abang so bang ke no ma ditum ka jeso ka jesik pon puge avela bon same ni tum rada tum mayong se demand do kok rada tum jong sin tuman pupen pulode nangli tum same autonomous seta hanangji lapen rachari along serabinang tum cepate dunangji pulote labangke rada tum jong sin tuman pupon pulote ni tum mangke labang so cepate dun dia fanta ditum jese pon pon tang sir la social media long chetang klub nang litum APHLC bang lage Karbi Anglong siam sang toy nang pese toy pukon hok la solam ke hok hi aten nil tuman badu party pen postame ba CM pen postame nil tuman labang so song seng tu puin tumanang toite bon same ni tum nili mithang jongjong nili dak aprang KSA alumni meet ni tum pe dopon lo lapen halabang so KSA alumni meet ho same ni hadak ni jepon je tum Karbi Anglong to ana political party do ana organization do ana NGOs tum pen pangrum si radban pangrum si category tuman pangrum si itum autonomous state isiweda platform pan parjab nangji puni halabang so hot pen same ningje pon bom la posi pini nilphan komanenga sutoi bensi komanenel phan la claim tha punanga toy bensi ke claim la pugali la bangso nel ninga chisik lagela soning kan ke cheng per masi chisik lo la penitum KSA alumni didung pado pon hot pe same hala sunang tum jong silangdam pulote press media long tum langdam de theglongji hala sudan nilingje pon so la mangke ning isiwet pen isiwet party pen etum isiwet eklai vet pen iltum autonomous state hangnang ji pobang hala subena kani pondo lapen non nitum pothot December chiklo anabangke nili mithang jungjung non nitum colleagues atum ben tum chingrum si chingwai si nitum laga parja pot manena ko sutoi pen nitum labang so asong parja pon la pukali nili kapachini ya lam ba ka po no bikel situ amen kapache thang mane template ke hang la so phansi bang ke toy puta punong lo rat ang sang pasi template nang i pula so alam aputak si claim i no
nang li hem nang li rong long labang so mai ki bi puthak nang li kopi kamatha mane ning karong la puson doma mate kopi là cái thì cái là handbrake apu thak long po nai then niling arong adolo amasi la sukansi tingwa ting sai po nang ning arong ajai pen ti ni tum tingwa ik la ning karong lo ke ning arong